Oh guys, I bought a you already know. Di po sa libog bundulaan. Yeah. Dong paning siligi lang na diya dong be kay mo hida na ko dong. Kay nang sa Euro ba di ay ko. Next. Mas utso ko na ko. To anata. Kita. Okay? Ika na naidapli na lang na dong. Naman anha do. Uy, this. The yellow one and this one. Please. Glitter one. And then, do you have? Okay. Boy. What's the color changing? Pink to be. Boy. Dali naman. Dali na. Imong bukad. Umla na ako be, handa ma. Grande. I really like it. Bye.